Agtakder tayo. Salmo 30, versikulo 1 hanggang iti 12. Idaydayaw ka, o Apo, gapu tain salakanak, ket di mo impalubos nga agragsak dagiti kabusor ko. Uwa po, Diyos ko, imasugak at tulungan na, ket sika pidaimbagnak. O Apo, manipod iti tanem inaonnak, na ikuyuga kadagiti mapan iti mangliweng-liweng nga abot iti baba, ngem insublim daytoy biag ko. Ikantayo ti pagdaydayaw iti Apo, da kaya mapagtalkan at tao na. Lagi pa nyo, lagi tinaramid, tinasantuan, katagyaman kayo, kankwana. Apag darikmat laeng ti pungtod na, ngem saan nga agpatingga ti kinaimbag na. Mabalin nga itirabi adasang sangit, ngem itibigat, ragsak ti sumukad. Nariknak ti talged, kat kinunak itinakam ko, pulos nga awan pakan anwa. Nagsayaat kan, o Apo, impasdeknak akas iti bantay adi magungun. Ngem idi inlinged mo tarupam kanyak, tibuteng nila punos na. Ken ka, Apo, imawagak, nagpakpakasiyak at tulungan na. Anya ti magunod mo iti papatay ko, anya timbag a magunod ti panakaitanem ko. Maidaydayaw da ka, kadi dagiti natay, mayrawaragawag da aya, iti imbag mo adi agsarday. Denggan na ko, Apo, kat kasyan na, o Apo, tulungan na. Pinagbalin mo arag-o ti dungaw ko, inikat mo ti panes ko, ket kinawisan nak itiragsak. Iti kasta sa anak to nga gulimek, dagitinto pagdayaw ko ken ka ti kankantaeg. Sika, o Apo, ti Diyos ko, agnanayo na sika, ti pagyamana.
aming nga nailangitan, yep kasmi ti inkam panagyaman, tibiyag sa lunat ken panawen, ngayon paay mo iti tumunggal may sa kada kami, ti daytoy manen nga agsapa. Pagyamanan mi o Ama, iti di mabubos aparabor ken ayat mo. Sapay kuma nga patalgeden na kami, ti inkam panagpamati ken ka. Ti daytoy manen nga agsapa inkam mangegan, ti sasao nga agserbi nga kalasag mi, iti inkam panakisarangit ito'y abiyag. Lukatam ti puso, ken lapayag mi, ta inkam mangegan ti mensahem. Sika ti makipagsao kada kami, babaen iti pastor mi, tapno no Ama maipasagepsep kada kam ti mensahe, nga isu nga maiburay. Agserbi ka di dagitoy o Ama nga pagbiagan mi iti inaldaw-aldaw. Amumi nga uri kasano nga rigat, ken manubok nga inkam sarangten, at daka kadakam nga mga sibay. Pakawanem kad o Ama dagiti nagkurkurangan mi napuutan mi man ken saan, tapno maikari dagitoy adaw dawat mi. Tinasamit anagan mo dawatin mi amin dagitoy. Amen. Agtugaw tayo. Good morning! Naimbag agsapa kada taming kakabsat. Madayaw ti Apo ti presensya ti sumagtunggal maysa kada tayo. Wow! Maragsakanak ang makakita manen kada kayo ti daytoy nga aldaw. Kakabsat, agtultuloy dagiti ministries tayo ti daytoy alawas. Umuna, ituloy ko ti karit ko kada kayo, nang runa kada kay kabsat nga dayti pagtanganda, da kayo nga naka-online. Agyaman kami, iti agtultuloy, apan ang subaybayo, ti panagdaydayaw, kadagiti ministries, iti dito'y unag ti iglesia, kanay tirwar ti iglesia, nang runa dito'y Nax United Methodist Church. Kakabsat, maawatan mi no saan kayo pa nga makaumay, gapu kadagiti comorbidities, nga daka na kayo. Ngayon kadagiti awan mo tanya asakit na, kariatan kayo, umay kayo makipagdaydayaw, dito yung nagtiglesia. Umay kayo makipagdaydayaw dito yung nagtiglesia. Nagsaya at ti makipulapol. Nawatan nyo dyan Ilocano ka po. At na kami nagidaduma ko nada, pastor, anya da dyan Ilocano. Nagsaya ti makidanggay kadigiti daduma kakabsat, iti unagtiglesia. Nang runa iti panawan ti panagdaydayaw. Gapuna, karitan kayo, ti Apo, iso ti mang tarabay, kan mang salaknib ka na kayo, iti irorwaryo kan panagbiyahe yung umay dito yung nagtiglesia. Iti aldaw ti Domingo ng runa. May kadwa,
Agtuloy ti panagbisita ti pastoryo, iti tunggal Martes. At dadag iti nabisita min, agyamanak kadag iti nagaget nga kadwak iti visiting team. Baro at team dagitoy. Kunak, anya nga ti iawag ko ti grupo tayo. Narigat mga ti awag ti grupo tayo timba. Nikabsat nga marinin ka ni Ate Anselma. Tapos may sa coordinator tayo kat ni Ate Neri. Ni teacher, asan si teacher Leia? Kita associate lay leaders tayo. Nagpintas ti teamwork. At dati para schedule, at dati para tawag, at dati nung maabutan kami ti breakfast o no lunch di ta dalan ket ni mas dawa kadanto gibaga pastor dan inted ni kastoy ipangantayo. Praise God for that, praise God. Talaga nga hanyo nga baybay anti-pastoryo. Agyaman akmet kaditi agtultuloy sagot yo kada kami. At trabador yo dito'y Nax United Methodist Church. Kakabsat, binasa yo kadi day assignment yo para Sunday School. At datayo ti Sunday School tayo kadi so ti Ebanghelyo según kan San Marcos. Kalpasan ti panagdaydayo tayo diretso tayo amin jay Holy Club para ti Sunday School tayo. May katlo. Siguro napansin nyo dagiti post ko jay Facebook nga Ilocano hymns. Kan mas message ko dyan ti chat rooms tayo. Napansin ko nga dagiti daddo mga imno nga ikabkabil ko ti liturgy tayo kat kaslaman mano ti makamo. Gapuna, yan aramida kiti video na digijay, i-post ko dyan Facebook, i-post ko dyan ti chatroom sa'yo, tapno, praktisin nyo. Katitong dumting ti Domingo, amuyon na dyan imno. Dahil naudi nga imno nga yung post ko dyan, parang rangan ti silaw, dyan closing hymn tayo tatay, nas daawak ni Apaya, kunak no para kay ti Ilocano, members ti Naksay dyan, oray da do mga papastor di Ilocos kan Isabela kunada. Oray di England kunana napintas na ito ipalubos mo kading osaran mi. Di may isang adi sa Isabela kunana ading i-share ipalubos mo nga i-share ko da ito tapno osaran di kiti papastor dito distrito. Nasuro nga limagasot ti views nan. Nimbag pay da ito imno ta na maka-views ti nasuro nga 500 kung kuna. Nung nga taag TikTok tayo, baka umad-ado pa ya. So, namnamain nyo tunggal every week, tunggal lawas aday post ko nga imno, katigito yung nga imno, kat iso dagiti aramatan tayo, iti panagdaydayo tayo sumaruno a Domingo. Happy birthday! Siya sino dahil nagkasangay ti dahito alawas. Darico Micael Silva, Marjorie Ginto, Benjamin Yu, Julie Guillermo, Phil Agnaray, sino dahitoy? Yung driver tayo. Roger De Leon, Martin Luther Bungay, Kenneth Red Sedukis, Martin Rafael Valdez, Ferilisa Faraon, Jayril Tandang, Rafael Angelo Martin, John Renuel Vioya, asan si Renuel? Nasa likod. Perla si Chanko. Ada ka di pa isa ba niya nagkasangay nga daditoy? Asaan na inaganan? How about wedding anniversaries? Ada ka di agangay ti wedding anniversary na dito kakabsat ti dito alawas?
Awan. Awagan tayo nga ron ni Renuel dito sango. Tinatawagan ko si Renuel dito sa harap. Alam ko nasa multimedia team ka ngayon, pero andyan naman si kapatid na Francis. Upang may panalangin ka namin, iho. Dato'y gaputasan na mawatan ti Lucano, dito ka lang iho. Tikararag tayo Tagalog. Para naman maintindihan niya yung prayer natin para sa kanya. Siya po yung anak ng ating diakonesa. Let us extend our hands toward him now as we pray for him and also for the rest of our birthday celebrants. Kami po'y nagpapasalamat sa inyo, O Diyos na banal, sapagkat alam namin na kayo ang siyang Diyos na nagbibigay buhay. Panginoon, sa oras na ito, sa araw na to, sinasamahan namin si John Renuel sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Sa linggong ito, O Diyos, siya po'y magdiriwang ng kanyang kaarawan. Dalangin namin ngayon, ibuhos mo ang iyong pagpapala sa kanya. I-grant mo, Panginoon, kung ano man ang nasa kanyang puso, ang kanyang makahilingan. Salamat po sa kanyang ministry dito sa simbahan, sa pagtulong at times pangunguna sa multimedia ministry ng simbahan. Salamat sa kanyang talento at sa pag-volunteer niya upang sa ganon ay lalo pang mapaganda ang mga ministries ng aming simbahan. And so, dear God, we ask you that you please continue to bless him. Bless his plans, his studies, and bless also his family. Ang kanyang mga magulang na naglilingkod sa iyo, pagpalain din sila. Once more, Lord, bless this your child. Increase his faith, increase his territory as well. And also, Lord, iraman mi ti kararag mi amin nga agkasangay ti dayto alawas. Bendisyonam kadida. Ipaay mo dagiti karkararag da. Sungbatam ka dagitoy. Daytoy kadiwapo ti birthday gift mo kadakwada. Kastamat kay iti aggangay iti anniversary ti kalaysa sa di naman tayanda. Bendisyonam mo ti da. Tinagan mo Kristo daytoy kararag mi. Amen. Let's sing a birthday song for John Renuel and for all other celebrants. Teacher? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Intay denggan nga roti panakaibasa ti nasantuan na kasuratan. Panakaibasa iti nasantuan na surat nga masarakan iti daan na tulag, ti libro manipod iti may kadwa nga ar-ari, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang na iti 14, nga kastoy iti mabasa. Iti imatang ti ari ti Syria, natanok ni Naaman, a pangulo ti armada iti Syria. Rara emen na unay agsipod tagapuken kuana, pinagbaligi ni Yahweh ti armada ti Syria. Maingel a lalaki ni Naaman, ngem agkukutel.
Tinaminsan nga iraraot dagiti taga Syria iti Israel, nang yawid da iti balasitang nga Israelita, ket nagbalin nga adipen ti asawa ni Naaman. Iti maysa nga aldaw, kinuna ti balasitang iti apo na. Makapanla kuma ni apok a Naaman iti profeta nga agnaed ijay Samaria, mapaimbag na ti sakit na. Idi mangngeg daytoy ni Naaman, napan iti ari, ket imbaga na kenkwana ti kinuna ti balasitang. Kinuna ti ari, inka iti ari ti Israel, ket ited mo kenkwana daytoy asurat. Ngarud ni Naaman, nangitugot iti 30 nga abagi iti pirak, ken 6,000 abagi ti balitok, ket 10 ang napipintas apagan-anay apagsukatan. Kastoy tinailanad itintugot na asurat. Daytoy asurat ti mangyam amok ken ni Naaman nga official ko, kayat ko apaimbagem ti sakit na. Idi mabasa ti ari ti Israel daytoy asurat, renayab na ti kawes na itirurud na ket kinunana. Apay nga ipagarup mo ti ari ti Syria a maagasak daytoy a tao. Impagarup na aya a maysak a Diyos, nga adda pa nakabalin na amang biyag, ken mangpapatay, nalawag nga agbirbirok ti paggapuan na a makiriri kanyak. Idi madamag ni Profeta Eliseo tinapasamak, kastoy ti panakaibagana iti ari. Apay amadi tiriknam. Inbaon mo kanyak ti lalaki, ibaon mo kanyak ti lalaki, ket ipakita kenkwana nga adda maysa a profeta ditoy Israel. Ngarud, napani Naaman agraman dagiti kabalyo na, ket kenlugan na a makigubat, ket nagsardeng iti ruangan ti balay ni Eliseo. Nangibaon ni Eliseo iti adipen, amang ibaga, ken ni Naaman amapan bumatok iti namimpito iti karayan Jordan, tapno na anay to nga umimbag ti sakit na. Ngem kastaunay ti pungtot ni Naaman apimanaw ket kinunana, impagarup ko nga umaynak sabten, kararag ti Apo a Diyos na, aplawan na ti batog ti saksakiten, ket maimbagan ti kukutel. May sapay, saan aya na daldalos dagiti karayan ti Abana ken Farfar, ijay Damasco, ngem ti amyana na karayan ti Israel? Jak aya maimbagan no agdigusak kadagijay a karayan? Imasideg dagiti adipen na ket kinunada. Apo, dimet aya aramidem tenyaman nga ipaaramid ken ka ti profeta uray narigat? Ita, naglakaabanag ti bagbagana, di ka pa'y lamapan bumatok, tapno maimbagan ka. Iti kasta, napani Naaman ti Jordan, bimatok iti naman pito kas imbagan ni Eliseo, ket naananay ana imbagan ti kukutel na. Simalunat ti kudel na, akas iti kudil ti maysa nga ubing. Nagsubli ken ni Eliseo, agraman dagiti nang kuyog kenkwana ket kinunana, ita, amukon nga awanen ti Diyos, akas iti Diyos ti Israel, pangaasim nga rod, Apo, taawatem, tay sagot ko ken ka. Manipod met iti baro at tulag, tumakder tayo amin. Masarakan ni Jay Galatia, kapitulo 6, versikulo 1, hingga ti 16, ket kastoy iti maibasa. Kakabsat ko, no damaduktalam nga aramid tanyaman akita iti kinadakes. Da kayo nga agtungtungpal iti espiritu, iturong na kuma iti nasayaat adalan. Nga masapol asay sayaaten yu abagbagaan. Anadan yu dagiti bagbagiyo, amangan lakit di numasulisog kayo met. Agtitinulong kayo iti pakadagsenan ti tunggal maysa, tapno matungpalyo tilingteg ni Kristo. No pagarupen ti maysa nga tao nga adda kabalan na idunto nga awan met, al-alilawen na laeng ti bagina.
Masapul nga usigen ti maysa, titunggal maysa ti bukod na nga aramid. No naimbag, mabalin a pagpanakel ti gapwanan na. Saan ang masapul nga idilig na ti gapwanan na, itigapwanan ti sabali a tao. Masapul a baklayen ti tunggal maysa ti bukod na nga awit. Ti tao ang masursuruan iti na Kristyanuan a mensahe, rebeng na nga ibingayan ti maestro na, ken dagiti amin nga addaken kuana a naimbag. Diyo ang lilawen dagiti bagbagiyo, saan ang marabrabak ti Diyos. Apiten to ti tao ti anyaman nga imula na. No agmula nga agpaay iti bukod na anaindagaan at tarigagay, apiten nanto ti patay. No agmula nga agpaay ti espiritu, apiten nanto ti biyag nga agnanayon. Isut gapuna, adi tayo kuma mauma nga agaramid iti naimbag. Tadumteng to iti tiyempo nga agapit tayo no ditay maupay. Ngarud, no dagon daway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ang maipaay kadigiti amin at tao. Nang runa kadigi kakabsatyo iti pamati. Kitain nyo ti kadadakkel dagiti letra nga insurat ko kada kayo, babaen iti mismo nga imak. Dagiti tattao mangipapilit, ang makugit kayo, isuda dagiti agpabuya, tapno aglatakda, ken magipangas, kadagiti banag amakita. No pay kasta, aramiden da daytoy tapno malisyanda, ti panagsagaba a maipatay kadakwada gapu iti krus ni Kristo. Tauray dagiti nakugit, di damet tong palen tilinteg, kayat da a makugit kayo, tapno mabalinda nga ipasindayag, nga anamungan nyo dagitoy a seremonya. Ngem itibiyang ko, itilaing krus ni Apo tayo a Heso Kristo, apang pasindayag ko, tababaen ti krus na natay ti lubong kanyak, ket natayak met iti lubong. Saan anasken no kugit man wenno saan ti tao, tinasken ket ti panagbalin a baro a parswa. No maipapan kadagiti agtungpal iti daytoy a pagaladan ti biagda, sapay kuma taaguray agturay ti talna ken kinaimbag, kadakwada ken kadagiti tattao ti Dios. Daytoy ti sao ti Apo. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Lucas. Kalpasan daytoy pimili ni Jesus iti 72 a lalaki. Imbaw na ida asag dudwa tapno unada amapan iti tunggal ini ken lugar a papanananto. Kinunana kadakwada. Adu ti anyen ngem basit ti agani.
Agdawat kayo nga rod iti kinkukwa ti maani tapno mangibaon kay iti agani. In kayon, ibaon kayo kas urbon ti karnero ti ayan ti arbanda iti lobo. Di kayo mangitugtugot iti supot, bayon, wano sapatos. Di ka igsardeng ti danan na kumablaw iti siya sinuman. No sumrekay ti may sa balay, umuna ako nayo. At da kumakapyay ti daytoy abalay. No iti ili abalay, no iti dayta abalay at da tao managayat iti kapya, agbalinto kan kuana ti inkablaaw yo. No awan, ibabawi yo ti inkablaaw yo. At daguskay ti dayta balay, kat kanen kan inumen yo ti idasarda kada kayo, tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kaya galis-alis ti pagdagusan nyo. No sumrekay ti may nga ili kat awatan da kayo, kaninyo ti may dasar kada kayo. Paimbagan nyo dagiti masakit ti dayta nga ili kat kunayo kaniti tataw sa jay, as ti dagan kada kayo ti pagarian ti Dios. Ngem no sumrekay ti may nga ili kat di na kayo awatan, mapan kayo kaniti kalkalsada kat kunayo. Uray ti tapong iti iliyo akumpet kaniti isa kami, punasan mi ang may busor kada kayo, nupay kasta, naglagi po inyo nga sidagan kada kayo ti pagarian ti Dios. Kinuna ni Jesus kay iti adalan na, ti siya sino man na dumngag kada kayo, siyak ti denggan na. Ngan ti saan gumawat kada kayo, siyak ti saan na nga awaten. Kati saan gumawat kanyak, ti nangibaon kanyak, ti saan na nga awaten. Siraragsak ang nagsubli dagiti 72, Apo, kinunada. Uray dagiti damunyo nagtulnog da ka na kami. Iti inbilin mi ida, itinagan mo. Iti bilinan mi ida, itinagan mo. Insungbat ni Jesus, nakitak ni Satanas anat nag-akaskimat manipod langit. Denggan nyo, inikan kayo ti panakabalin ang mga mangbadek kalig ti uleg, kan manggagama, kan mangparma kiti bilag ti kabusor. Awan to ti pakananuan nyo, ngam saan kayo kumangagragsak nga po, tagtulnog kalig ti dakas nga espiritu kada kayo. Agragsak kayo ket di, tanay surat dagiti nagnagan nyo sa dilangit. Kakamsat ti Ebanghelyo ti Apo. Kristo. Bendisyonam pati kinapuno, Apo isutaraon ko, Apo, kas mampukaw iki nadakesto, etal naken ragsak masarag Amen. Agtukaw tayo. Ket itangarod mangegam tayo iti kanta nga gapo iti Nax Virtual Choir.
Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy at the work of your hands. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares with the promise I have. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Nothing compares with the promise I have. Nothing compares with the promise I have. Nothing compares with the promise I have in you. Amen. Shout to the Lord. Ipukawyo iti intero nga lubong. Ti pagdaydayaw tayo iti Apo. Idi na pa na Domingo, nakarit tayo. Baban iti mensahe nga, ti Apo, awisen na ti sumagtunggal may sa kada tayo, sumurot kan kwa na, ti Apo, awagan na ti sumagtunggal may sa kada tayo, sumurot kan kwa na, uray no, ti kay papananaday to ikat, agrigat ti kasasaad tayo, ngem, di makaya ko ni ti kastoy, pimuraw ti bukon, kaya lang nakalumungan di puraw. Kinapudno na, adot ti uman kon. Sulaeng, di buy-buyaak na ti recordings ti services tayo ko na. Nagalas mga kitaan nga ni agpupuraw ti bukon. Idinto nga 1.50. Uray no. Agrigat ti biag tayo. Kung nagtatay ngem, kakabsat. Di makaya ko nakastoy. 47 to ti tawon ko ton Oktobre. Awang pa'y tinakita ang nagtalag kan Apo Diyos ang nabaybayan. Amen? Kuna nga roden, ni na minsan, jakpay na padasan iti nawanan ti kwarta na uray piso. Sakbayng ang maibos na jay na maudi a piso iti bulsak, unang walad ko, adanto ited ti Apo. Never have I experienced being abandoned by God. Before my last peso,
is spent, God will send someone to give. Kuno saan, kuna, hindi ka gagapo di ospital, nagdiretso di office, diyan mo ta, nakita ko may isang librok di jay table ko. Inukrokrad ko di jay, ni ada nakita ang envelope. Ada date na. 3 years ago, di jay envelope. Di jay ang tilibro. Ada lang nakaipit yung tilibro. Hindi no katak, 5,000. Hindi ko managip ko. Dahil ito'y tayo love gift ni Kastoy 3 years ago. See what I mean? Even before you spend your last peso, God will do something in order to say that He will never abandon you. Adda ket adan tulad ta ited ti Dios. So gapunan ako nak saan at talagang agrigat ti sumurot ken Kristo. Ni makaya ko na kunak akastoy ngam jak pulos na padasan ti nabaybayan. Jak pulos na padasan ti nabaybayan. Ngam daytoy ti kunahan ni Jesus. Uray no. Ti kay papananaket isakripisyong dagiti sanikuam. Ti awis ni Kristo sumurot ka kanya. Gapuna ko na tayo. Kinantatay pa di Domingo. Anya ti kinantatay di Domingo. I have decided to follow Jesus. No turning back. So kalpasan nga inawis ni Jesus dagiti tattao sumurot kan kuana at dagiti simungbat ket isuda dagitoy 70 ket 2 70 ti daduma nga apostol ti ebanghelyo dagiti daduma nga apostol ti ebanghelyo kunana 72 minor difference la dayay 70 simungbat dagitoy 70 ket napanda inbaon ni Jesus ida kuna ni Jesus saan kayo mangitugot iti oraan yaman apay kasti ko na kitatay ti apo isunto ti mang sungbat mang sabat kay iti kasapulan nyo. The Lord will meet your needs as you follow Him. Ti apo sabten na dagiti kasapulan niyo. Ti apo sabten na dagiti kasapulan tayo. Napandangaron. Idihag sublida. Nag-report da at iraragsak ka ni Jesus. Naragsak na ng ibaga, Apo, babaan itinagan mo, nagpaksyat kami kadigiti damonyo. Tinadungan pa sa tibanghelyo ko na nangagas kami kadigiti masakit. In your name, we healed the sick man, we healed the sick people. In your name, we cast out demons. Anya tinsungbat ni Jesus kadakwada. Nakitak ni Satanas anat nagmanipud langit akas la salit. Dahil ti Old Ilocano. Anya ti salit. Haan nga datay panagrasaw da ito'y Nung daduma datay nga Ilocano kami nung makarurot tayo. Dahil ti ibaga tayo. Sino ti kasjay? Aminin, ingato na ima na.
Aya po pakawan ng idatadida nga ibigbigan ti kamanida. Kuna ni Jesus nakitak ni Satanas at nagmanipud langit akas lamay sa asalit kaya nason akas may sa akimat. Anyat kay papanana daytoy dua abana gumuna. Ti Diablo awan kabailan na, awan panakabalin na. Babae ni tinaga ni Jesus. Amin a pwersa ti Diablo ket maabak. Ti Diablo mabiit laang iti panagturay na. No kasano ti kapardas ti speed iti dayjay kimat. No kasano kapardas ti panagparang ti kimat ken kasano kapardas nagpukaw kasjay met ti kapardas ken kasjay ti kapardas ti panagpukaw panakaabak ken panakapukaw ti puwersa ti Diablo. Meaning the devil is powerless. The devil's power is just but temporary. Saan nagbayag? Tinto na nagturay kan tagpanuray ket ni Apo Jesus. Kakabsat, ijay down prayer tatay, ijay kararag ko para itin lubong kantinasyon ko na ngayon mo na Apo Dios, Lord, this is your world. Kasko natin may nga imno, this is my Father's world. Dahil lubong kat kukwati Dios, kukwati Ama tayo. Saan nga kukwati siya sinuman? Saan nga kukwati Diablo? This is our Father's world. And because this is our Father's world, He rules in this world. His power is all over this world. Kat kadigiti sumurot kan kwa na, dayta apan nakabalin kat na bingay mat kadakwada. Kadigiti adalan na, kadatayong adalan na, at daan tayo ti dayta nga panakabalin, amang parmak iti kabusor, mang parmak iti Diablo. I've seen this so many times. Nakitak da ito'y tinamin adon adaras. Iti kadak ja Baguio City, kas adin pastor. Manon iti balay nga blines mi ket napapanaw dagiti evil spirits nga agdanayod sa jay. At damat ten dagiti linuganan ti Diablo nga na waya-wayaan manipot ti panakabalin ti Diablo. At dapat dayjay kanayon kong armaten nga kapadasa nga DJ, FM DJ. In a few days mapanen ko man di Amerika tapno kaduan natin naganak na. Ija Baguio, daytoy. Ang pagamuan, dati nga mapadpadasan na nga, dahil cellphone na, wallet na nga, dahil ti lamisana, uno, katrena, kat biglang mapukaw. Baybayan na latan, pagamuan, kalpasan ti manual daw, dahil mo tayo, nakita na, dahil yun. At dahil katre, uno, dahil lamisaan na. Ngamidin nga tinapukaw kat passport kan visa na. Agsangsangit nga medyo opisina di Baguio. Agpakpakaasi. Nga tulungan mi i-cast out mi di unit na. Napang kami. Idi nga rugyan mi tagkararag dahil di konesa kan di associate pastor ko in pwesto kita jay ti ruangan at dahil third floor dahil apartment unit na in pwesto isu dahil ruangan kat idin nga rugyak ti nga blesan dahil balay na
Idin rugyak ay cast out. Kunay dya kunay sa kanya pastor, ada dakkel, ada napigsa nga persa nga kayat na sumrek dito nga maanga makastrek. Kunak, agyang kay ta, patib ka rin nyo, ti pamatiyo, saan to pulos ang makastrek na ita. Pudno, idinalpas nga nagkararag, idinalpas nga kinas out ko na dijablo nga da nga agay ayam dijay nga apartment unit. Napukaw dayjay marik-marik na da nga napigsa nga persa nga kahit nat sumrek. Dikuan ko na dya driver, ada talong gading na nga makarik na. No ada jablo no dakas nga espiritu. Kuna ngamin, sige, i-bless ko pati ito yung agdan. Tapno uray dito yung agdan hanga makabadek. Kuna yung driver, umuno anak pastor, ta syakti ay makarik na. Tunggal inem nga steps. Manipod third floor, aging gadya ground floor. Kuna na, pastor ada ditoy. Apay, kasanong may bagam. Tirik na nakano, jay ulo na lumaba. Nga nasakit. Kas lalaba, ti kadakkel, kan kadag sa ulo na, kan nasakit. So kuna na, ada ditoy pastor. Edi, i-bless ko na jay. Every 6 steps, agigadya ground floor. In short, napatakyas mi dahil dakas ng espiritu. Karo na, digawid kami, kung na yung driver, TL3, kaman-mano kami mga naglugan, pastor, nagdagsan to'y lugan tayo. Narigat, kasla narigat nga sumang ate. Awan mo narinak. Ngayon dahil driver, gadagam narik na. Imbaga na lang nga nadagsan na julugan, kan talaga tirik na nagdagsan kan julugan. Imuli dya personates ti Baguio, apag ulik nga kasta, dya anak ko ni JC, awan pa'y makatawon na idi, bigla nga nagsangit. Nagsangit. Kunak sa bali da ito'y. Simurot. Kaya naksiguro nga padasan. Ngayon hindi nga nagkararagak, nangalak ti danom, benedisyonak, winarisak di balay, bigla nga nagsardeng, di pa nagsangit na. Manipo diti, haan nga naulitin ni kasya. Anya kayong nason da ito'y. We have the power to defeat the enemy. You have the power to defeat the enemy. Adaan ka ti panakabalin amang paksyat ti diablo. Adaan ka ti panakabalin mangabak, mangpamek iti kinadakes. Agsipod ta sika ket adalan ni Kristo. You have the power to cast out evil spirits. You have the power to defeat the enemy. Ibagayo man kakabsat. Adaan natin pa nakabalin. Ay, dahil dyan mo agungyo na kangag. Ipukaw yu, tapno mangag ti diablo, kat ko na ay, mabuti nga kay tinaytoy. Adaan natin pa nakabalin. Itinaga ni Jesus. Kabailak aparman kayan ti diablo. Itinaga ni Jesus. Sika, adala na ka ni Kristo. Sika, pasurot na ka ni Kristo. Adan kat pa nakabalin. Adan kat pa nakabalin. When the devil comes, be not afraid, for you're more powerful than the devil. When enemy comes, be not afraid, for you're more powerful than the enemy. You have the power. Adan kat pa nakabalin. Ni Jesus kinunana. Nakitak ni Satanas anat nagmanipud langit akas may sakiman. Ti diablo ti kinadakas na abaken. Ti
ti Diablo, ti kinadakas na parmaken. Adan tayo ti panakabalin, adan tayo ti panakabalin. Gaputa adan tayo ti panakabalin, victory, baligi, iso ti adamat kada tayo. Victorious people of God, victorious disciples of Christ, rejoice. For this is the good news for you and for me. Amen and amen. Agyaman tayo iti mensahe ti biyag, tinabak na nga mensahe ti biyag. Kaya ti tangarod ti panakipaay dagiti sagsagot. Apo, dagitoy at daton, itagot mi daken ka, bendisyon ka dagitoy. May ayo ka kadiwapo ka dagitoy at daton mi. Pasantom ka dagitoy, aramatem dagitoy, tapno may waragawag pay, ti mensahem, ti banghelyo, kay ti adupay a lugar, kan kadagitad adupay at tao. Bendisyon dagiti nang ipay ka dagitoy. Isublim ka diti mamin kasot adaras, numanotin ti daken ka. Tinagan mo Kristo. Amen. Agtalin tayo nakatagder kakabsat para ti sakramento ti komunyon. Tiyapo adda kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yo dagiti puspuso yo. Itangad mi ida iti apo. Iden tayo ti panagyaman ni tiyapo a Dios tayo. Nakanatad nga itden tayo ken kuana ti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman nga ramidan ti panagyaman ken kawapo amaan mga nakabali namin na marsa ti langit kan daga. Idi rabi nga inyawat na ti bagina amay pay kada kami nangala ti tinapay nagyaman kan ka pinisi na ti tinapay ket ited na ka itedala na kinunana alain nyo kaninyo daytoy ti bagik amay daton kada kayo aramiden nyo daytoy paglalaglagipan kanya kalpasan ti panangrabihin ang ala ti kopa
nagyaman kan ka, inted na kayo itadala na kinunana, uminom kayo iti daytoy, na kayamin, daytoy iti darak ti barotulag, na iparukpok kapo ka na kayo, kan kanitado, may paay ti panakapakawan ti basol, aramidin nyo daytoy, amasansan, kas pakalaglagipan kanya. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kada kami anatipon-tipon ditoy, kan kadagitoy asagot at tinapay kan arak. Aramidem dagitoy kada kami abagi kan dara ni Kristo. Tapno ti daytoy lubong agbalin kami abagi ni Kristo anasubot iti dara na. Baban ti Espiritu, pakipagkaykasan na kami kan Kristo kan iti tumunggal maysa. Kan iti ministeryo ti daytoy lubong aginggat ni Kristo ti maudi a panagbaligi. Kaya't makipagrambak kami kan kuana iti nailangitan na padaya. Gapu kan Yesu Kristo nga anak mo, kan iti panagtayong ti Espiritu Santo, iti nasantuan ng iglesia, kuam amin ti dayaw kun gloria, manakabalin na Diyos, ita katagdanayon. Gapu tadalang may sa tinapay, datayo o redo tayo may sa tayo abagi, ang makipaglakam. Tibagi ni Kristo ang may paay kada tayo. Agyaman tayo tababanti ko pa, may raman tayo tidara ni Kristo. Tidara ni Kristo, ang may paay kada tayo. Kakabsat, ti sakramento ti Apo, ti lamisan ti Apo na kasaganan, umay kayo, aglakam tayo.
Datayam Datayamin ti kararag ti panagyaman. Agnanay na Diyos, agyaman kami ken ka, gaputi kapiti daytoy na santuan, ang ministeryo, anang idatunam ti biag mo, agpaay kada kami. Patgam tapnumapan kami ti lubong, babaen babaen ti panakabalin ti Espiritum, kasi tedmi ti biag mi, kaditi sabsabali. Tinagan ni Yesu Kristo nga apo mi. Amen. Iayat ti Diyos ang granyak, manipod ijay gloria, ket kayat naglawag tay, akasino ko'y naga, parang rangan tay ti silaw, ingkat langit ti baybay, Marengo, hintay maispal, kararwaan na ukaw. Rabi, na inggit sipyat, kandaluyin na bileg, aglaylayag sumipsipot, itisin ng jay higit. Parang rangat ay di silaw, ingat bangit ibaybay, barenglo, hintay maispal, kararwaan na ukaw. Umadani kami ken ka, o Apo, iti daytoy kanito. Agyaman kami ti mensahem kada kami. Agyaman kami ti palagip mo kada kami. Ada kami awawagam. Agtultuloy ng awawagam, asumurot kan ka. Ket iti isusurot mi kan ka, ini ka na kami ti panakabalin. Panakabalin amang parmeg iti tiyablo. Panakabalin amang parmeg iti kabusor. Ini ka na kami ti baligi. Babaen iti tinagan mo. Dagiti masakit. Ngayon kami kararagan, umimbagda. Babaen iti tinagan mo. Anya na nagpintas. Adamag daytoy o Diyos para kada kami. Awan ti bilag ti kabusor ang mabalin amang parmeg kada kami. No dikit dita kami ti mang parmeg ti bilag ti kabusor agsipod ta adda ka kada kami. Iti daytoy kanito o Dios dawatan mi ngarod kan ka. Pabilgan na kami. Itultuloy a pabilgan na kami. Ika na kami, o Apo ti panakabalin. Nagtuloy amang paksyat iti tiyablo, mangabak mang parmeg ti kabusor. Saan mo kadi ngay palubos, o Apo, ada kami ti maparmeg. Saan mo kadi palubos, o Apo, ada kami ti maabak. Nudikit di pagbaligyan na kami, pakikaasimi. Pagbaligyan na kami. O Diyos, ti daytoy kanito. Ikararagan mi dagiti amin. Apas sa ti familia mi, gagayem kakabagyan mi, isudang agkasapulan iti tulong mo. Ikararagan mi dagiti amin na masakit. Itinagan mo, Kristo, mapaimbagda.
Itinagan mo, O Kristo, mapaimbag na. Dagiti kasapulan iti pinansya. Itinagan mo, Kristo, agbaligi da. Itinagan mo, Kristo, agrang ay ti biag da. Itinagan mo, Kristo, agbaligi, dagiti negosyo da, kan pagsapulan da. Ikararagan mi, O Dios, dagiti agduha-duha iti pamati. Itinagan mo, Kristo, mapukaw ti panagduha-duha. Itinagan mo, Kristo, madanda itinununagpay a panagpamati. Ikararagan mi ti iglesia mi. Bendisyonam dagiti amin ang ministeryo na kan aramid na. Bendisyonam dagiti trabahador na. Bendisyonam dagiti amin na kamkameng na. Manipod ko bingan naging gat kataengan. Bendisyonam mat uhapo dagiti at dati pagtaengan da ita. Nunyaman dagiti araraw da karkararagdakan ka. Patgam ka di. Kat iti kabitan ka na panawin. Dagiti adda iti daytoy. Asi dagiti daytoy nga iglesia. Makadwami ka dida. Ito nagti pagtaengam. Kadagiti saan na makabaen o apo gaputi kina adu iti tawtawendan. Wano adda sa guban iti bagida. Dawatek ka di. Sika timang kadwa kadakwada. Sika timang tarabay kadakwada. Wapo, tagi ko en mi, mamitsan pay, ti balegi, tagi ko en mi, ti patnakabalin, itinagan mo. Amen. Gan amen. Kakabsat, itinagan ni Kristo at dantay ti baligi. Itinagan ni Kristo, kabalan tayo, apaksyatan tayo nyaman, abilag persa ti kabusor. Tagikoin nyo day tang baligi, tagikoin nyo day ta apan nakabalin. In kayo nga rod, aglawag kayo, kay ti amin na sulit ti lubong, in kayo. Agasan nyo. Dagiti masakit. Babanti pa nakabalin, nga inta ti Kristo ka na kayo. In kayo. Paksyatan nyo ti persa ti kabusor. Babanti pa nakabalin, nga inta ti Kristo ka na kayo. Katkas mapang kayo, awatin nyo ti pambendisyon na kada kayo. Yung karadyo dagiti dakulap yung katawatin nyo ti pamendisyon. Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka. Parapurna ited nat familyam. Ti masakbayam tawidan na santuan. Bendisyon iti Dios kanayon ited na. Mabigbig ko mati pusum, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios itet nat
benepisyo ni ti Dios kanayo ni Petna. Tinagatama, tiyanak, kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Naimbagag sapa at kaday tami kakabsat. Agkikita tayo kadi amin sa Jai Holy Club.